Ladit Rwot me lakono, wapwoyo tutwal lwongowa kany ki jolowa i ker ma meri. Wapwoyo tutwal lutwa me lakono, lutwa me agago. Amotowu, apwoyowu me kwanyo kare me bino i ribbe man i rwom ma wubino iye. Apwoyo tutwal. Ladit Minista, in icung kwedwa nicakke i acakki me yub me roco paco ki Kampala, Kong Dwongo, Ki i kin piny ducu, wapwoyo cung matek pi paco. Ladit lacung piwa i ot keto cik Honourable Amos Okot, Ladit macung piwa i ot keto cik Honourable Lagen ki un ducu mukene ma wutye kany macalo lutela ma wutye i kom apwoyo tutwal. Wun me winyo arem pi paco me tic matek pi paco apwoyo tutwal. Ladit RDC, ladit won kom me abic me Agago, wapwoyo tutwal kwanyo kare me bedo kwedwa wapwoyo jolowa kany. Ludito ducu ma gutelowa i kare mukato angec, ladit Wod Oceng, Honourable Molly Lanyero ki ludito mukene ma gwok nongo pe anenogi, wapwoyo tutwal wun ducu me bino, wapwoyo wun me ribo cingwu wek yub man otimme, pwoc madit tutwal. Amito bene awek wun wunge lwak me Agago ni ominwa Wonwa ma pire tek tutwal botwa. En obedo latela madit i Agago, latela i Acholi, latela i Uganda, dano mucwiny, dano matek, dano ma paro pi lwak. Wun wubipo maber nying ladit Ambrose Okulu. En obedo latela i Agago kany i Acholi, Uganda. Latela madit me pati me Democratic Party pi gum marac, kwone oa ki woko dong ka obedo i cok cabit acel. Kwone oa ki i America i Washington DC. Ci kadi ka bed kome peke kany, myero wapor pire. Myero wami pwoc bot Lacwec pi kwone ki pi ticce. ki pi dyere ma en odyere pi lwak. Ci dong alegowu ni wacung malo pi dakika acel me nyuto woro ki pwoc pi kwo ki tic matek ma ma ominwa, wonwa, ladit Ambrose Okulu otimo. Ber apwoyo, walego ni Rwot me polo ojol en i kabedo me kuc. Lutwa me lapono, tin i lapono kany. Watye ki ngat acel ma atamo pe oneno kare ducu. Watye ki langol kop madit me Uganda leb munu kilwongo ni Chief Justice i kinwa kany. Wan macalo Acholi watye ki awaka madit tutwal ni Chief Justice me Uganda kombeddi a ki i kinwa. Me wek ibed Chief Justice, omyero ibed dano maryek adada. Myero ibed dano ma kwiri kwiri me anywalli. Omyero ibed dano ma latela mucwiny. Meno en aye ominwa Ladit Alphonse Cigamoi Owiny Dolo. I Uganda watye ki jo adek, gin aye luloc ma gidoro Uganda, gin aye oryebbe i wi lobo me Uganda. Watye ki President, watye ki won kom me ot keto cik ma doro ot keto cik, ki watye ki langol kop madit. Gin adek-ki aye gitwero wacci gin luloc. ma malo ma gin aye gidoro Uganda. Ci tyen lokke ni tic pa ladit-ti tic mapek dok tye pi Uganda lung tye ka timone maber ma tye ka miniwa awaka madit dok dano ducu tye ka lok kit tic ma en otimo alokaloka ma en tye ka ketone ki kit ma tye ka poko kot i kin piny me Uganda. Ento me aura ni en ladit ma tye latela i rwom me Uganda i rwom ma malo adada-ni ongiyo ngeye, omanyo ngeye ci oneno ni ka ma en ea ki iye pacogi oto. Ci owacci, An abimedde me bedo atela madit i Uganda, ento amito bene akwany kare atim gin mo pi to paco muneko otwa woko-ni. Man pe cwiny ma dano ducu gitye kwede. Pol kare ka ngatti mo dong oo i rwom ni enoni, nenone dong lokke manonok. Ci amito ami pwoc madit i nyimwu bot ladit Alphonse Cigamoi Owiny Dolo pi cwiny ma en onyuto, pi arem ma en winyo pi paco, pi dyere mege i rwom ma lamal adada ki pi tela ma en tye ka miyone I yub man me roco paco, myero wapwo en dok wapwo en adada. Omera Cigamoi, legawa ducu tye ni Rwot me polo myero omeddi yotkom, omeddi kero, omeddi tela. Wapwoyo tutwal dyereni, wapwoyo paro pi paco. Wun lwak me lapono, awaco ni ladit-ti pe bino kany kare ducu, ci omyero wun wupenye ni, 'Ngo ma tin okelo Chief Justice kulu i lapono? En omako twon cafari ki Kampala me bino kany me bedo kany tin nicakke odiko nio otyeno. Gin moni tye mapek, gin moni tye madit adada, gin mo tye malit, arem moni tye i cwinye. Guywayo en ki kuca okelo en wa kany. Man pe wot me nino ducu, man pe lim me nino ducu. Pe wunen gure man calo gure me nino ducu. Gure eni papatte tye, tyen lokke dit. Pe wunen ki te i wiwu. Arem cwiny mukelo ladit-ti tin i labono. En aye to pa jo ma owinyo ka lutino lutini ma mewa gimiyo lwod iye, gin ocanogi kore ki kore. Wek awac kuman ni kaka ma mewa, kaka ma mewa Acholi, wuwinya maber ba, kaka ma mewa Acholi dong peke, Acholi dong peke. Ka wamedde kit ma kombeddi ene-ni, wanyingo Acholi bene birwenyo matwal ki i history. Pe tyen lokke ni dano weng nongo guto. Dano mogo mere gibidong. Waneno dano macalo magi i Australia, wanenogi i America, wanenogi i Canada. Ento dong gin dong macalo dong cal nono. Nongo tipo komgi peke. Nongo gin dong pe Acholi, kitgi pe Acholi, ticgi pe Acholi, kwirgi pe Acholi. Gin jo ma dong meno gimalle i kin piny. Kibiwaco ni ineno ngom-mi en myere-ni. Yam onongo tye kaka mo ma gikwiri, ma giryek, ma guywek, ma giworogi ma pe wacce. Onongo gin gibedo kany. Mogo ma dong odong i kingi dong gimalle i te kor en ma wuneno-ni, gimalle i te kor en. Man aye kaka ma onywalo Janan i Luum, onywalo Jilderwa ki Daudi Okelo, onywalo Kot Bitek, gin en dong gimalle i kin piny ene. Nongo Acholi dong peke. An ma aloko kwedwu-ni, Anongo kare i kare ma atiyo loka nam me wot i wi lobo lung, pe tye but lobo mo ma Lacwec ocweyo ma pe ao iye. Pe tye lobo mo ma lweny obedo iye, ma rem ma o i remo obedo iye pi mwaka madwong ata ma pe ao iye. Mogo mwaka pyerabiro, pyerabicel, aneno weng atye iye ducu. Ento myero aminiwu caden me ada, kadi ka nene pe ginywala kany, kadi ka nene an larok, kadi ka nene an amunu, awaco en lok acel-li, ni peya aneno ka mo i wi lobo, kaka mo, lobo mo, ma opoto, ma oket. ma olanye, ma onginye kwicikwici kwicikwici kit ma otimme i Acholi kany. Wutye ka winya wai? Meno aye ka ma watye iye. I leb munu gitiyo ki lok ma waco ni existential situation, ma tyen lokke ni in nongo dong ilyere alyera. I wang co me kwo ki to ilyere alyera, ka iulle manok tung kany ipoto i lwiny, irwenyo matwal, ito matwal. Ka komi gum gwok iyuc tung kany manok-ki, gwok kilabi, gwok ijing, gwok ikwo. Meno ka ma Acholi tye iye kombeddi eno. Pe watye ka maber. Meno aye gin ma tin okelo ladit Chief Justice ki an ki jo mukene en ma watye kwedgi. Watye ki Mego Christine Lutara kuca en bene tye i kin lutela me roco paco. Watye ki Edward Otika tye bene i kin lutela me roco paco. Jo mukene ma onongo myero gubed kwedwa gucito i dog tic mukene. Mere gin ma tin okelowa i labono. Pingo lok man lit ma loyo ducu? Lit ma pe cire, pien Acholi yam, pien Acholi yam onongo cere ma gitye iye-ni opa. Acholi onongo kiworo i wi lobo lung. Acholi onongo kilworo ki lwor maber, lwor me lworo me woro. Acholi onongo gin lutela, pe i Acholi keken. Wun ma wungeyo history, ka wuneno i kare ma ginongo loc kene i Uganda ma munu dong a giweko dog tic madongo dongo ma gilwongo ni permanent secretary, under secretary, commissioner, jo madongo ma pe kiyeri ki kwir, kicimo in pi kiti, pi kwirini, pi ryekoni. Acholi aye gubedo madwong ma loyo kaka weng ma i Uganda. Pe Buganda, pe Ankole, pe Bugisu, gin welgi dwong loyowa. Ento jo ma kiketogi i dog tic ento obedo dwong i Acholi ma loyo ka mukene weng. Ma wan yam wakwano i Makerere. Lupwonye madongo me univaciti ma gin aye giloyo dog kwan mapat pat kilwongogi ni deans nyo professor. Polgi onongo actually pe bene wakwano welgi, pe bene wakwano welgi nyo gidwong woko ata. Icito bot ludaktari kumeno, gidwong woko ata, icit bot engineers kumeno. Icito i mony kumeno, icito i abili kumeno. Nen i kare ma kicoyo i col tyen mukwongo ni gin gubed gulee tyen muno me tic i bank, me tic i bank, kicoyo dano aboro. I kom aboro-ni atamo angwen onyo abic gua ki i Acholi ma i kine obedo Ladit onyango odongo, lyelle onyango odongo. Ngat acel i kingi aye dong obidoko gavana me bank me Uganda mukwongo ma ocol, Joseph Mubiru. Wutye ka winya? I kare mo, pe lok me ot kwan keken, i kare mo tim me odilo me Uganda ma onongo Man U wan peya wangeyo, Leicester peya wangeyo, Man ongeyo mere okena mpira okena mpira golo. Meno aye gin ma dong wan wangeyogi. Ci team me Uganda gucito ka tuko ki team me England me Ulaya. I team-mi eni atamo dano abicel i team-mi gua ki i Acholi. Gunongo ni war diyo tyengi. Gutuko ki tyengi nono acwele acwele gugoyo munu rap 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 wa ceng tin. Mono pud pe opito. Bene bene kit ma lapwony okot bitek ma wun wungeyo maber, ocito kwede i Ulaya i acakkine ci dong ogak kunnu ka kwan, ocito ka goyo odilo. Alex Ojera obedo i kin tim-mi enoni ma yam obedo minista. Jo ma yam gicito loka nam ka nyuto deyo me tekwaro me Uganda, pe me Acholi, me Uganda. Onongo gilwongogi ni Heartbeat of Africa, meno nying ma gimiyo botgi. Gicito gituko tuko mapatpat, gimyelo myel mapatpat i wi lobo ma guyengo wi lobo ma pe wacce. Pol myel ki wer ki jo ma gubedo i Heartbeat of Africa gin oa ki botwu kany. Wutye ka winye wa yo? Wutye ka winyo kit mot ma onongo Lacwec omiyo botwu-ai? Ka dong in ibino i tekwaro, kaka weng gibedo ki awaka madit tutwal i tekwaro ma megi weng kaka weng. Ento mot ma Rwot me polo omiyo bot Acholi macalo tekwaro pa Acholi aboka lam. Kobedi waneno myel mogo kany ko peya wamito ducu. Tye kaka mo mukene ma myelgi ocanne acana calo pa Acholi. Madwong woko ata ki kore ki kore, myel me deyo, myel ma myero, myel me aura. Tye kaka mo mukene, nen omegiwa ki lumegiwa i Bugisu, gin tye ki myel acel gilwongo ni kadodi. Aa, pire tek mada botgi. Ka gitye ka myelo kadodi, wi lobo lung cung woko. Itamo ni gitye ki myel Miyo acel, acel keken ba, acel keken. Ento i mewu canne acana, Buganda bene kumeno, myel acel keken. Kadi tin, kadi diki, en myel acel aye gin gimyelo. Mewu canne acana, werwu dwong woko ata. Pe tye lobo mo ma gitye ki gin ma walwongo ni ododo. Ododo gin matut, gin mamit kur, dok pwonnye tye madwong. Acholi keken aye kaka ma gitye ki ododo. Muno tye ki gin moni gilwongo ni fables, gin mo ma lalam ma konye peke ee pi lutino mere manonok ento pwony mo matut iye, uci mo ma gom cito kuman ka i o ka agikki pa te lok eni peke. Ododo tye kany keken, koc tye kany keken. Nen kombeddi Acholi dong oweko cam ma megi oko. Acholi dong mito cam pa jo mukene en aye gin gicam. Ento wek awacciwu i kare ma ladit ma cung pi lobo France i Uganda, ambassador me France, an arwatte kwede i Paris i gang kal ma megi. Ci dong en owacca ni en ebino i Uganda kare ma lweny tye, ebedo pole Kampala. Ento nino mo acel ladit lobo obino Gulu ci owacci gin weng gibin ci dong gin gibino. Kitedo mere cam manonok. En obedo ki gin ma muno lwongo ni shock. Pien lobo me France ma otenne atena ki Italy ki England bene, awakagi madit, ywekagi madit i lobo en ni tedogi loyo wi lobo lung. Gin goro tedogi ni cuisine ni loyo wi lobo lung. Ento ambassador me France obino Gulu ci onongo latin kaka mo i dye Africa ma nyinge bene pe gingeyo. Tedo megi loyo pa jo me France tyen mabor ata. Man en waco ki doga bot. Waco ki doga bot. Ci bene ada ka ineno wit cam pa Acholi pat ya dwong woko ata, cam ma miti, cam me yot kom. Kombeddi kadi i Kampala kadi kwene, ngatti mo keto latin bolo mo matidi ci lwongo ni Olel House. Dano weng guberup kunnu ka camo malakwan, ka camo boo, ka camo dek ngor ki moo yak. Polle lurok pe Acholi pien camwa mit, camwa iye wite dwong dok cam ma kelo yotkom. Wutye ka winya wai? Man mot ma onongo Rwot me polo omiyo bot Acholi, ci wan waye ni mot-ti ene mapat ki pa kaka mukene-ni weng wabar woko cen, wawek woko, walany woko, orweny woko lutiniwa ki likwayowa pe gunong mot-ti ene-ni. Wutye ka winya? Waye man? Waye man? Ento meno aye dong ka ma watye ka cito iye. Kobedi ni myel ma wun wumyelo kany, lutiniwa adi ma gingeyo myel-li maber? Anyirawa adi ma gingeyo kit me tedo wi cam mapatpat me Acholi ki diro kit ma megiwa onongo gutimo? Angagi ma gitwero loko leb ma mewa? Leb ma lapwony JP Abe ocoyo bukke mo ci olwongo nyinge ni Leb Luo Kuu. A Leb Luo Kuu, lwod ma en ocoyo. Atye lok ni lebwa ni, leb ma wan oloko ni, lebbe mit, lebbe kuu, lebbe waco jami madwong i yo mapat pat. Ento kombeddi pe wamito loko lebwa ko. Wabuco leb loka waroyo iye, wanguno leb munu waroyo iye, ento pe wamito walok leb ma mewa mot madit ma Lacwec ominiwa-ni i yo mapwot ki diro ki awaka. Ka jo ma pe giloko lebgi, ka pe gicoyo lebgi, ka pe gikwano lebgi, ka lebgi pe gigoyo i buk, Lebbi eno-ni kede ngo, kede ngo wang ma orwenyo matwal? Wun wuye ni leb lwor me Acholi-ni orweny matwal? Ento ka wamedde kit ma kombeddi warumo leb woko, pe wa pe wamito walok leb ma mewa, pe waloko ki awaka ki tekcwiny, lewic makowa me loko leb Acholi, pe wakwano, pe wacoyo, pe wagoyo buk iye, ci wang ma lebbi eni orwenyo. Wutye ka winya wai? Wutye ka winya wai? Ma oweko onongo Acholi oywek dok kiworo tutwal lok me kit pa Acholi. Acholi onongo guywek pi kitgi. Kiwacci Acholi giloko lok me ada, bwami peke botgi. Acholi oywek pi kwirigi. Pi tela ma gin gipwonyo i dyekal i wang oo, ryeko ma giminigi me anywalli, ki dong jami ma gumedo i wiye ki i ot kilac. Ento kit Acholi, adagi, kwirigi, bedo jo ma luwat ma gimaro dano pe gipoko kin dano, en aye oweko kaka mukene wa munono gilworo dok gigeno Acholi. Wutye ka winya wai? Wutye ka winya wa i kit acoli, kit ma gitimo kwede jamigi, diro ma gitimo kwede jamigi, kwiri ma ginyuto ka gitye i tela. Wutye ka winya wa i? Ento kombeddi ene ni Acholi tye kwene, kakawa tye kwene, kingeyowa dong kombeddi pingo? Waywek pingo? Kombeddi Acholi oywek pi nyeko. Pi nyeko, kiwaco ni pe tye kaka mo i Uganda ma ginyeko i kom luwotgi ma loyo Acholi. ma gidag luwotgi ma loyo Acholi, ma nyekogi lyel calo mac makato Acholi. Pi col cwiny, Acholi kobedo oywek pi kwo. Nen ka dano a ki i gange, cito teo nyim pa lawote ki i poto ma yam gwok madit i lobo Acholi. Man tye ka timme kany gire pe? Tye ka timme kany? Ka in ia icito iteo nyim pa lawoti ki i poto, wuniang cere ma wao iye, onyo ibino ki gutiya ci icito ipuru gwana pa lawoti weng icwalo i taun ka catone, pe ipuru, itimo layatte bene kumeno, itimo gine anyogi bene kumeno. Wan dong kobedo wadoko luranyi, wadoko lukwor. Dok bene wan ludito pe wakwalo kwo kenwa. Watye ka pwonyo lutiniwa me doko lukwo pien icito ka teo nyim ki lutinoni i kori. Icito ka puto gwanna pa lawoti, lutinoni konyi me tingo te me gwanna-ni me cwalone i taun. Wutye ka winyo lokka-ni wai? Wutye ka winyo lokka-ni wai? Jami ma yam gwok i Acholi ma onongo pe ileko me timone kadi piny odii calo ngo, dong odoko kobedi jami me nino ducu. Mat, mat yam luditowa gimato, ento gimato mat me namo. Gingeyo komgi, komgi onongo yot, gimato kwete ding. Ento kombeddi Acholi dong odoko gang kal me mat alany. I citi centa ducu tye kabedo ma wun wuboro ni ol, en aye ka ma kilanye iye. Kombeddi eni cwir, an pe angeyo tung agago kany. Ento ka ma an abedo iye, ka icito i kin paco ka ma dano tye ka pur, anga ma inongo i dog poto ma tye ki kwer i cinge? Inongo omego aye omako dembe, latin i ngeye, ki anyirane matino. Co won ot tye. Awobe ma komgi yot i dyekal kenyo gitye. Gin dong gitye kwene? Gin dong gitye kwene? Gin tye i centa ka lanye ka mat, pe gitye i dog poto. Tin cwinya yom me neno ni co ki awobe gitye kany. Pe angeyo kono a ki kwene, ento cwinya yom me nenowu kany. Cwinya yom me nenowu kany. Ci apenyowu ni ada gang me Acholi twero cung ka ter me pito lutino, ka ter me pur ducu kiryebo ki petene i wi mego kene? Cung! Ka co guringo gupono gitye ka lanye i mat, ento komgi yot. Komgi yot. An anongo cim ma bino ki bot dano mapat pat-ti ma nongo gimito kony mogo matino tino. Latin kome lit myero kicul pi ot yat. Fees peko myero kicul dong cok kine piny. Ento pe anongo cim ki bot wegi lutino. Cim ma bino bota ducu wun bene wunongo cim calo an. Cim weng bino ki bot mege, pien won latin pe ngeyo lok kom yotkom pa latin, pe ngeyo kono latin tye ka kwan maber nyo pe, pe bene yabo wa ripot pa latin, pe bene limo cukul ka nino me lim tye. Teri weng kiryebo i wi mege. Man to paco ma lutino gang kwan gubedo ka loko pire kombeddi ene-ni. Kombeddi-ni wan yam jo ma lukirikiri, wamaro tic, wamaro nyuto ni wakwo ki cingwa ki kwok ki i komwa. Kombeddi acwele wadoko luwac kom ma lokke lit dok me lewic ma wacce kwo. Kadi jo ma omyero gubin gukony tic mere me poto keken, gimito cente, gimito gin mo obin i cinggi, ento i anaka kuca, i nwoya, kadi i yo moro, Jo ma omyero gubin gudoo doo, gupit kodi, gukwany jami ki i poto, kicito kigamo wa ki loka nam, alur nyo lugwara, onyo i ngetwa kany kicito kigamogi ki i lango. Pien jo ma mewa dong wac kom obwoyogi woko pe gimito tic, pe gitwero tic. Man onongo Acholi? Man onongo Acholi? Ci man aye ka ma watye iye, ma wan wadongo wek awaci ma wan wadongo, gin moni ma gilwongo ni awola. Wungeyo awola wai? Awola onongo pek lik dok yengo piny. Ka owinye ni ngatti mo kiwolo ka mabor ata wa i nge got kuca, lokke keto i kin piny ma kom dano myel amyela. Ento kombeddi ma aloko ni, awola odoko jami malam i kin Acholi. An pira kena atamo dong lyel angwen abic ma acito iye pe ya okato dwe adek i area me Omoro, dano ma kinekogi ki awola tyen lokke bene peke. Nyeko ki col cwiny. Wek awacci wunu twa, wun wumito dongo lobo ko, wumito wuyille malo wai, wumit olo pe wunong ka nyono tyenwu wudok bene dano, pe kumeno? Ento pe wadoko dano i cula nam. Ka ngat acel keken aye potone tye maber ma ceko cam, pe watwero doko dano, pe watwero bedo ki dongo lobo. Ka latin acel keken aye okato ki first grade, pe watwero nongo dongo lobo. Ci nyeko man ma weko wamito ni jami weng kibal loko pe wanen gin maber ki bot ngatti mo, tyen lokke ni pe wamito ni wadong, pe wayille malo. Wek wayille malo, ka latin pa lawot onongo first grade, meno omyero oyom cwinyi omini pyem in idok bot lutino ma megi. Waccigi ni, Ngadi eni ngetwa en jiran onongo first grade. In bene ka itiyo matek amito i mwaka ma bino in inong first grade. Wek i mwaka ma bino lutini abic gunong first grade. Mwaka ma lubo dong lutini aparabic gunong first grade. Meno aye kit ma lobo dongo kwede enu. Pe ibed ki col cwiny ni ngatti moni onongo first grade myero kikel en loko piny, en myero oto woko. Ka ngatti moni opuru ma pote nen maber, opuru mwanyi, opuru labolo, myero icit bote iniang diro me purne-ni. Waco en opuro acres adek, an amyero acak ki nucu eka. I mwaka ma bino amito dok eka acel mukene. Ento amito i nge mwaka abic aloo en loko rwomma obed ma malo ma loyo en, wek jo ma potogi nen ma mwonya i nge mwaka abic oting piny kany woko weng. Meno aye dongo lobo enu. Dongo lobo pe timme ka wamito dano weng ma tye ka yibbe malo kingol ngutgio, kingol ngutgio weng waryebbe piny. Meno pe dongo lobo, meno to paco. Tye ka winye wa? Ci dong to paco ni eni onurowa ma pe wacce. En aye oweko omera Ciga Moi ki an ki jo mukene ma gipe kany tin, en aye oweko walwongo gure me pong dwongo i tum mwaka mukato wek wakemme ki to paco ni walwongo lutela weng ki i Acholi. Wek awacwu i lok me pong dwongo, i lok me roco paco, apokapoka me wibye peke iye. Jo man ma gitye i ot keto cik gingeyo. Pe wacimo wang ngatti mo ni in i DP, in i NRM, in kono FDC. Apokapoka mo peke, tiket acel keken ni in Acholi, ni myero watem kwot i roco paco. Apokapoka ming ming ma watye kwede i kinwa ma mako ot lega peke. Pe wawaco ni in ilego kuca, an alego kany. Ngat man omyero oyer ka ma en winyo agonya me lego iye. Waworo gin ducu. Ento tekke in Acholi, wamito waten kwot kwedi i yub me roco paco. I yub me roco paco apokapoka me kaka peke. Pe wawaco ni man lamogi. Man pa tiko, man cwa, pe. Ka jami odoko marac calo kombeddi to paco eni-ni, mako Acholi ki petane weng pe poko kingi. I kare ma Amin obino i loc, oraco Acholi weng pe opoko kingi. I kare ma dano gicito i kam, pe gipoko ni man Katoli, man Payira, man Cemec, weng gucito i kam, weng gudeno can ki alany ma obedo i kam. Ci dong cen ango ma weko tekke yamo okutowa manok, wacako cimo wang luwotwa ki apokapoka roro mingming? Ci kwena me pong dwongo tye ka waco botwa ni, Wan weng i te bolo ducu me wibye, i te ot lega weng, i dog kaka ducu, wadeno kwot, ento keken aye yo me lweny i kom to paco. Bong dwongo bene owacciwa kuman, I wan i Acholi dong kombeddi wangiyo ki nongo jami ma kimiyo amiya botwa. Miya, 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 wadolo cingwa, wakuro gin ma NGO nyo gamente miyo botwa. Pong dwongowa ci walok kitwa eno-ni, kadi ka can odiyowa, kadi ka watye ki kero mudwon, kadi ka wagoro, ento acakki me wot me roco pacowa en aye wan me roco dyere. Me poto i bar, pe me kuro lawoti, pe me kuro gamente, pe me kuro NGO. Bishop Ochola pwonyowa, pwonyowa nwoyo. En miyo labol pa Jobi. Bishop waco ni Jobi ka opoto i bur, bur matut, anga i kinwu kadi wun maboco i agago kany-nyi, anga i kinwu ma twero yilo Jobi malo ci kelo i wi tera? Ci ngatti mo i kinwu? Ento Jobi obitute pire kene ki gorone-ni. Yec kome woto ki a, remo bitir, ento obitute kede cawa adi wang ma oulle litai i wi tera pire kene? Ci dong pong dwong wacci wan Acholi bene omyero watim calo Jobi, omyero wacak timo jami piwa kenwa. Ka dong jo mukene twero bolo bok i komwa, wutye ka winya wai? Wakwanyu woko neno man ni ngatti moni obe a ki woko, gamente moni ma woko, ngatti moni ki Kampala, ngatti moni ki i ot keto cik. En ebibino i dye kal ma mega ci cako neno kit me timo jami. Wakwanyu neno ni enoni oko weng. Wutye ka winya wai? Wutye ka winya wai? Eyo. Ci dong, Ong dwong owaco kuman ni i kin jami ma kombeddi onurowa ma loyo ducu ki i Acholi, lok ma mako kwan. Awaco naka nen ni i kin jami ma omiyo kero madit bot Acholi oweko onongo giworo Acholi, kwiri me anywalli, pwony ma gipwonyo ki lutino i dyekal ki i wang oo, Ka dong kwan me ot kilac ma onongo jowa omako ni rip, dano a ki i caro kany doko profesa, doko engineer, doko lapwony madit, a ki i caro kany, kwano ki kany ka cito malo. Man kobedo otoroko, oturoko kwici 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 kwici. Ladit Chief Justice wacciwa nino ducu ni i lok me kwan kombeddi, Acholi bene pe dong tye i pyem. Yam con onongo Acholi pyem ki distrik macon ma kilwongo West Mengo me Buganda. Ka pe Acholi namba acel nongo West Mengo, ka West Mengo namba acel nongo Acholi namba aryo. Acholi tye wa i teng Uganda, pe tye i dye Uganda. Munu pe oketo gang kalgi i Acholi, oketo gang kalgi i Kampala. Ento Acholi nongo tye namba aryo nyo namba acel i lok me kwan. Wutye ka winya wai? Awocwu naka nen ni ma watye Makerere. Lupwonye dwong ata ma gia ki i Acholi. Waniang kwo lawor maca ki bot ominwa mo ma ocito kwano i Univaciti me Nairobi. En owaco ni gin gicito i Univaciti me Nairobi i mwaka pyerabic wiye aboro nyo abongwen. I kilac acel-li Acholi obedo adi? Kor byeki ma gucito i Univaciti me Nairobi pe Makerere, Univaciti matidi me Nairobi, gin obedo adi? Acel, aryo, adek, adi? Acholi kilac acel keken ma gucito i Univaciti me Nairobi obedo dano pyerabic. Dano pyerabic i kilac acel, pe Makerere. Pe angeyo Makerere dong obedo ma rom meno ododo tyen mabor ata. Ento kombeddi lawor ma nya dano ma doro Gulu University, Vice Chancellor, owacciwa lok man, owiny maber, owacciwa lok man, Gulu University tye ki kabedo me pwonyo ludaktare, kilwongo ni faculty me medicine, wek gin odok daktar. Tye i Gulu, tye i gang kal pa Acholi. Kigamo dano pyeraboro mwaka ki mwaka. Vice Chancellor wacci ka wanongo acel i kom pyeraboro nongo komwa gum. Ka wanongo latin kwan acel me Acholi me donyo me bedo daktar nongo komwa gum. Wutye ka winya? Wutye ka winya? Meno aye rwom ma wan wapoto iye eno ya. En aye oweko pong dwongo wacci omyero wati ki kwok matino me roco kwan i Acholi, roco kwan i caro, roco kwan i taun, roco kwan i rwom ducu nicakke ki i praimari nicito wa i univaciti. En aye bene oweko pong dwongo omoko gin moni ma wun wubedo ka winyone gwok i redio ma walwongo ni dero kwan. Dero kwan en aye obedo calo scholarship. Yub me scholarship, yub me miyo kony bot lutino, lutino-ni bedo angagi? Wuwiny man maber ba, wuwiny man maber. Pien kono openyi ni angagi ma gitwero nongo scholarship ene-ni? Mukwongo latin kwan-ni omyero obed latin kwan ma kite atir, pe lakwo. Pe lagwami, pe lagoba, obed latin kwan ma kite atir. Me aryo, obed dano ma keto cwinye i kwan, tiyo matek wek enong magoba me bedo i ot kilac ci nongo makci maber. Ki dong me adek, omyero obed latin anyaka nyo awobi ma lunyodone pi gum marac Pe gitye ki kero me culo en me cito anyim. Ento latin kwiri, latin tute, ryeki, dok kite atir. Ci dong latin-ni enoni aye dero kwan bimiyo kony bot bot latin-ni enoni. Dero kwan obedo kicaa ma wamito ni acoli weng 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 labongo konyo guket gin mo iye. Man pe mucoro. Pe wawaco ni iket elip aryo, elip abic. Ket wel mo keken ma in iwinyo i cwinyi ni omyero iket pi kwan i Acholi. Ket wel mo keken ma imito ni iket wek ikony latin Acholi mo ma pe ingeyo nyinge, pe ingeyo nying lunyodone, ingeyo mere latin Acholi ma kwir ma diki maca bedo nac. Diki maca bedo lapwony, diki maca bedo daktar konyo paco. Ci dong oweko wabino ki yub ni omyero wabed muno lwongo ni 100% participation ma tyen lokke ni dano weng ki acwel latin matidi, ladit muteggi, dano weng gubol gin ma kicaa ni enoni i rwom ma gin guyero me bolone. Koni wun wubineno buk ki ricit. ma wan obiweko kany ma mako yub me dero kwan. Meno lok me kwan ma pire tek dok pire tek adada. Amito awacciwu me agikki kuman, Kadi dongo paco ma wamito wakel kany, kadi ka ladit Chief Justice onongo bilion adi me ciling ni ekel kany ki tractor ki kodi ki gin ango, ka pe ya waloko kitwa, ka pe ya wajwayo bwami, kwo, goba, cente eni pe obikonyo ngatti mo kadi matidi mo. Cente adi ma kicwalo i Acholi me dongo lobo orwenyo i kin piny ngat ma twero nongo kome peke pi kitwa, pi kitwa, pi kitwa. Kombeddi gin ango muweko lara me ngom odoko malyet calo cen i kin paco? Pi kitwa. Wadoko lucaden goba, ludito ngeyo maber wang ngom. Gingeyo ni man pa ngadigi, man pa ngadigi, ento gimiyo caden goba, pe gicung i ada calo ludito macon. Ci dong oweko wawaco ni acakki me wot manyen en aye loko kitwa, loko timwa. kit ma watero kwede ki luwotwa ki neno ma mewa. Cak ki in ki an. An omyero awek kany tin ma alokaloka tye. Lutwa me lapono, ka in ibino tin kany, pe angeyo kit ma ibino kwede kany. Ento ka ia tin ki kany me dok gang ki neno ma onongo ibino kwede kany, ki cwiny ma onongo ibino kwede kany, ci kacokke eni wiya opoto. Legawa aye ni ngat acel acel ma kobedo tye i nyimwa kany, ngat acel acel odok gang ki banya. Odok gang ki lwod, openye pire kene ni, 'Ngo ma omyero acak timone tin? Pe diki tin, an pe lawota. Ngo ma omyero an acak timone tin wek kita olokke, wek nenona olokke, wek anen lawota ki wang manyen, wek waribbe waten kwot, wek walweny i kom to paco, wek waroc paco Acholi macon? Odok Acholi manyen. Wutye ka winya wai? Ci enoni aye pyem ma ngat acel acel omyero opyem. Ngat acel acel opoti ba atir pe diki me neno ni icako ki en ka dong man ome bot luwote ki bot jo ma gibedo kwedgi. An pe atye ki kalo akala wan ki ladit Chief Justice ni yubbi ene ni Kadi ka bed wan wapoto, walannye, wabalo kitwa, wabalo nyingwa, cing Lacwec tye iye. Lacwec pud mito ni Acholi oa malo. Mot ma wabedo ka waco ni en aye omiyo botwa pe mito ni olannye orweny woko. Mito ni bwola ki odole ki kwiri ki tela ki ada Obed tye i Acholi. Wan aye dong omyero wamok ni pe wabed ariya i yo me yub pa Lacwec, pe wabed ariya i roco paco. An apwoyowu, apwoyowu me bino, apwoyowu me winyowa. Lacwec omeddi gum ki kero maditte owek kany. Kun wumoko, kun wupyem me keto i tic lok ma tin wuwinyo kany, apwoyowu Lacwec ogwokwu. Odong cingwu po ladit Professor Dokta Olara Tunu.